Assalamualaikum teman-teman yang baik hatinya, apa kabar? Semoga kambing kita semakin banyak berkembang. Kandang merupakan komponen yang sangat penting di dalam peternakan, karena nantinya kegiatan-kegiatan akan banyak dilakukan di kandang. Oleh sebab itu, pemilihan lokasinya pun harus dipertimbangkan dari berbagai macam aspek. Aspek apa sajakah itu? Apa sih pengaruh lokasi kandang terhadap keberhasilan peternakan kambing kita? Temukan jawabannya di video ini. Jangan di skip supaya dapat ilmunya, oke? Yang pertama adalah aspek transportasi. Jalan merupakan pertimbangan pertama di dalam pemilihan lokasi kandang. Mengingat beberapa daerah akses jalannya masih belum mendukung, alangkah baiknya apabila kita ingin mendirikan suatu kandang, diperhatikan terlebih dahulu lokasi jalannya. Alangkah baiknya lokasi tempat pendirian kandang kita nanti bisa diakses oleh mobil. Meskipun suasana cuaca sedang hujan, bisa diakses dengan lancar. Pengaruhnya apa? Karena sebagian aktivitas peternakan kita nantinya akan dilaksanakan di kandang. Mulai dari penyediaan pakan, pemupukan, jual beli, semuanya itu akan membutuhkan akses jalan menuju ke kandang. Jadi, alangkah baiknya jika lokasi kandang kita itu bisa diakses lancar jaya. Maka, pekerjaan kita pun akan menjadi lancar. Promosi lancar, penjualan lancar, dan keuntungan juga ikut lancar. Oke? Yang kedua adalah aspek jarak. Usahakan lokasi kandang kambing kita itu dekat dengan keramaian atau pemukiman. Kalau bisa, dekat dengan kota. Terus kalau jauh bagaimana? Kira-kira pengaruhnya apa? Semakin jauh jarak kandang kambing kita, maka akan semakin sulit untuk ditemukan. Semakin banyak pertimbangan konsumen untuk datang, makin malas orang untuk datang. Kalau sedikit yang datang, maka peluang transaksi juga akan semakin sedikit. Maka alangkah baiknya lokasi kandang kambing kita itu tidak jauh dari calon pembeli. Jangan sampai jarak menjadi alasan mereka untuk tidak datang ke lokasi kandang kita. Yang ketiga adalah aspek komunikasi. Tidak bisa dipungkiri teman-teman bahwa zaman sekarang adalah zaman internet. Banyak kegiatan sudah mengandalkan internet. Ya, meskipun di beberapa daerah belum mendukung fasilitas ini. Oleh sebab itu, usahakan di dalam pemilihan lokasi kandang mempertimbangkan juga akses internet ini, teman-teman. Sebaiknya internet dapat diakses melalui kandang kambing kita. Untuk apa jaringan internet itu, teman-teman? Tentu saja untuk komunikasi, jual beli, promosi, dan lain hal sebagainya. Pengaruhnya apa jika di kandang kita itu tidak ada jaringan internet? Tentu saja nanti kegiatan-kegiatan kita yang menyangkut hal-hal tadi akan terhambat. Terutama kegiatan komunikasi kita kepada konsumen. Jangan sampai hal ini menjadi terganggu. Baik teman-teman, itulah tadi pengaruh lokasi kandang terhadap keberhasilan ternak kambing kita. Semoga video ini dapat menambah wawasan kita semua. Jangan lupa kritik dan sarannya tuliskan di kolom komentar. Assalamualaikum.